Пӱӱл 1 мартта Асхыста олғаннар ойнаҷаң ӧнілтен орын тоғынып пастаан. Пу тусха читіре аймах кінінде андағ учреждение чох полған. Тоғынар тоғынмастаң пір ай пазынаң ох пеер сыныхтағ читі салды. Ол Кемерово городта полған улуғ сайынаң палғалыстығ. Анда садығ кінінде ӱрт сығып, 64 кізі ӱреен. Оларның кӧп сабазы олғаннар. Паза андағ ниме полдыртпас ӱчӱн прай Россияның регионнарында кӧп чон чыылысчатхан орыннар сыныхталча. Пу тоғысты прокуратура паза ӱрт ӱзӱрҷең службаның профилактика тоғынҷылары апарчалар. Асхыс аймағында прай 60 азыра объекттер сыныхталар. Андар кірче школалар, садикталар, торговый, развлекательный центрлар. Олғаннар ойнаҷаң кіннің ээзі Елена Тюкпеева тиестегі нимес сыныхтағ иртірілерге кирек тіп санапча. Ағаа ол хаҷан даа тимде. Тураның улии 170 квадратный метр. Мының алнындағы тустарда мында садығ туразы полған. Амды ол аренда пиріл парған. Пеер кӱннің сай 15-че пала кил парадыр. Тынағ кӱннерінде оларның саны 35-ке чит парча. Мында оолағас-хызыҷахтарға тусты хынығ иртіріп аларға прай оңдайлар пар. Ідӧк паланың тӧреен кӱнін иртірері кӧріл парған. Хорғыс чох синнерге улуғ хайығ салылча. Тик ниместең хорылыс полыбысса, аннаңар сағба пирҷең паза ӱрт ӱзӱрҷең тиріглер сыныхталча. Сыныхтағҷылар улуғ хайығ турадаң сығара чӱгӱрҷең хоза ізікке салчалар. Чолда пірдее артых-пуртух ниме чох ползын. Читпестер табылбады. Чӧрім хоостыра Хакас Республикада прай 800-че объект сыныхтал парарға кирек. Пу тусха ол тоғыс 100 азыра учреждениеде апарылды. Ілезіне сығысхан сайбағлар саны 500-ке читче. Хай пірсі орыннарда сыныхтағ ӱгредігліг эвакуация оңдайынаң иртер. Іди тоғынҷыларның чонға полызығ пир полар пілістері паза кӧнігістері сыныхталар. Пу киректе республиканың чуртағҷылары ӧткін араласчатханы таныхталча. Кізілер хорғыс чох синнерні кӧдірерге аймах чӧптер пирчелер. Республиканың устағ-пастаа МЧС тоғынҷыларына оларға паалағ пиріп, хайзы пірсілерін тузаланысха кирер оңдайларны кӧрерге чахығ пирген.